Lamsogo, lamsogo. TPF mothano yakarwi Tipra motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Patal Koina dol yakarwi Tipra motha phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Patal Koina dol yakarwi Tipra motha phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bwswk number polling center mo? 34 ebong 35 number polling center o bwchai tongo 10 Kulai Champahawar ADC achukthaini. Tini oro kaisa panda wngkha, panda o Tripura People's Front ni chini takhuk tei bukhuk songrok borok chini Maharajani thansani lamao himnani bagwi tini joining khlai phaikha. Bubagrani yakno teibo kwrak khlainani bagwi borok chwng bai phaikha. Oro ano list rijakkha, 10 Kulai Champahawarni 51 poribarni 160 voter, abar 8 nong Ganganagar Gandachharani 71 poribar 260 voter phai oro join khlai phaikha. Takhuk Nokul Joy Reang, Ganganagar Gandachharani chini Tipra Mothani prarthi bo, bo ani uklogo bwchajak, bole ang slai kolok ba uklogo thangkha hai se. Belai belai kha tongthokmani kok, takhuk tei bukhuk songno lamjak soknani bagwi tini oro uposthit tongo chini 10 nong Kulai Champahawarni election committee ni advisor, prakton CPM ni neta, tabuk Tipra Mothani leader borom gwnang Bijoy Kumar Debbarma, teibo tongo election committee ni chairman Krishna Kumar Debbarma, teibo tongo ani election agent Prem Kumar Molsom, na Premlal Molsom, joto se Kumar hwnkhe Kumar phai. Premlal Molsom, bo tini oro uposthit. Uposthit tongo chini takhuk Nokul Joy, tei bini bo election manager wngkhana chini Choraiham Reang bo. Bobo tini oro tongwi borokno chwng lamsokjakkha. Belai belai hambai jotono hasteni jara nai tongnai chini mo joining program no. Thinango teibo Tipra Motha strong thung, chwng abono nai. Hambai. 2014 ni simi Tipra hao TPF hiya ekta supreme bodol. A bisingo chini neta netra rok jokhon chwngno twi dulnai rok, chwngno thumnai rok, chwngno ringnai rok jokhon thangwi tao raja motha thangkha, hingke TPF hoite raja no twi phaikha. Tao raja no jokhon Tipra Mothani songchai jokhon bwchakha, hingke chwng TPF o raja ni mukti huna bagwi do tabuk chwng joto bodol khaiwi dol sakhai chwng bukung bara raja ni loge thangsinai hinwi tabuk tini aro join rikha. Hingke er poreo chini TPF rok khai tamo songchajak mani ekdom chwng vote siriya. Goto election phano wngtho, o Bidhan Sabha wngtho, vote siriya. Tamo bai riya, Patal Kanya madam ni kok bai. Er bising tabuk jokhon vote rina hin jokhon madam bo saka bole raja ni mukti huna nangnai, chwng bo vote rina nangnai. Hingke chwng joto vote rina hinwi gosikha, tabuk chwng Tipra Motha o join rikha. Tini jimi chini aro ni joto voter tongnai Kulai Champahawarni ni abono chwng rinai. Chwng abo raja motha o, hingke aja Kulai Champa, je 8 nong Ganganagar, Gandachara sub division ni je Nokul Joy sir no aro chwng vote rinai hinwi chwng joto chwng para kaisa ni borok salaikha ta. Chwng Surendra para o aswk chwng baireni borok bo tongo, o sthani borok bo tongo. Aswk hinwi. Bumung khe tamo? Nini mung? Ani mung khai Monojoi Tripura, TCB, Subalai Buthu Roaja. Nwng agi TPF khlai tong phuru? TPF khlai tongo. Nwng agi TPF khlai tong phuru? Aphuru to nwng saimano. Vote boycott. Vote boycott saimano. Hingke tamni bagwi TPF tabuk rajani mukti huna khe vote rwi da huna nangba? Nwng khe tamo? Vote rwi huna nangya. Kau khai abo vote rwi huna nangya. Vote rwi chwng joto jonogon bukung bara hinwi chwng Tiprasa ek wngya hinkhe raja to thansa wngdi hinkha bwle. Thansa wngdi hinkhe TPF bo he bukung bara no Tiprasa no hinkhe o yo raja motha Tiprasa no. Hinkhe chwng thansa khe wngya hinkhe TPF baksa o bukung bara abo Raja Motha baksa, INPT baksa, BJP baksa, wngkha hwnkhe chwng bai khe thamsa wngna ba. Aboni bai chwngbo joto thamsa wng sinai hinwi sali khe ta. Sali alada wngkha hwnkhe TPF ni pasta seat rijago hinwi raja bai bakjago hinwi sakha. Ukhilpur maidan ni misil o ta. Hwnkhe chwng pasta na phano chwng pasta tam khainani raja no chwng patrang patrang khai chwngbo TPF bo ma rwkha, Tipra Motha ma rwkha hwnkhe chwng join rwkha hwnkhe to chini aro ek duita seat bana bwle hwnkhe raja no je khai phano sim rinani chwng khai bono raja no nai chubana lama phunuknani. Chwng TPF rok bo amtwi khe vote riya riya hinmani vote boycott khaimani tok vote risidi hinwi sai rwkha. Norokno ang hinwi bo sai khna rwta chwng. Hwnkhe chwngbo uansukha ta, chwngbo rina nangnai bwle hinwi.